Tao kiti a phatchom dan ahet jeh uva tao khu hai thei talou ahi. Korea gam khantouna hi min aha seuvin, ipi jeh a khu banga khangtou ham tile, hatao behseh a khangtou ahi. Eihon khantou ding kidei ahivang kitao lou chu. Na. Khantou ding kadei tiu chun ikhut dong ute khantou ding. Vaichong jong hi khangtou le kati chu ken. In ho jong hi building kisa hen lang. Village ho jong hi khucha go ho kelkot jouse vom kei kei in black topping leng lut hen lang na. IT road akiti le mi amang sim asa ahi. Atheng theng a sei ding a. Akihong ha ve ve la kahung ta a, IT road iti ahile. Taona hoitah kimang hi, ahi chu hinga kikinungle ding nam ti khu kigel masa ahi. Tun bana phadom tan, kahung masa laiya kiti le, kaneo jep laiya chu. Tun jong lin, kalin deh pon jongle, kaneo jep laiya chu. Kakhangdon jep lai ting katin. Hilaiya henu le hepa dam laiya, kahung ji laiya chun haosate. Hiche laiya kahung a kidang kasa da IT road gari kitou chu tuchan geiya hi kalungmit na lang lang ahi. Miho gari tou dan chu a-ong mong mong umlou, a-ong chu tayar seh seh ahi ne. Adang seh chu kati ja hi akikhai tho jong um a bang lang a. Ahile akikhai a, anung langa beh hong chu ve na ahile, akham phel phul a tama tam kit chu. Adan chu nisa bit a chu tou dan ahi chu. Vutvai jat khu jong la khoh lou chu mo. Achunga tou tam behseh a khu jouse jong khu ahop lut thu thu le kichai tan ta chu na. Hichan geiya IT road te na minthan nau hi gari tou dan jong hi khat ahi lai. Kipa um kasan tuni hin, masang ngai nan, gari jong tamtah alhai tan, kaja a ba ahile. Chule lampi jong, masang lai ngai nan kiti chu kei kahung til lai sangin lampi jong anop a nom ahi tan. Chule lai tui, eiho toh kitu lei jong hoi tan thina kidoh doh tan. I khantouna ho kamu. Pathen kathangvah e. Tujan a hi ibola i tao diu. Ibola CoTU te hin amun amun a hi prayer conduct kabol u ham. Ahi chu taona athupi dan hi kahet jeh uva. Keiho jong hi pastor ngan kahi ve. Kalibu neocha chai vanga hi. Gamkai khat po thei cheh kahung kikhop uve. Ahivang, keiho lah a tahsa phadompi na kanei u hi, oipu Thangsat ahin. Ahinla tu masang jep chu ama hung nasatah in ahung dammo le. Themcha khat tu kah lah hin ahung gong dom in. Ama hi keiho lah a alen pen, anasa pen a kanei u ahi. Adang sese veleu chun thikam deh duh tabanga neimu diu ahi. Ahivanga chu gamkai khat po thei cheh Pathen lhacha pastor khat kahi ve. Ibola taona hi banga kigel khoh ham. CoTU prayer theme chu ipi ham tile, First Thessalonica bung 1 chang 17 na hi. Pray without ceasing. Na, tan ti neilouvin. Ahilouleh taona hi tansah hih beh uvin. Khaotan banga kho, taona hi tansah hih uvin. Mitsah hih uvin. Tao kiti hi hai hih beh uvin ti ahi. A important dan. Hiche hi CoTU prayer cell te theme ahi. Tujan a ibola i tao diu ham. Masang laiya thuhil masa ho Pu Chungthang te khang laiya chun kana melchih khat aumin. Amaho thuseina kalunga kana chin dan khat chu ipi ham ti. Oi Pu Chungthang jong vaichunga vel vel a nakou vai tai. Aum tapon tu hin. Kasei khel lou le, oi Pu Chungthang toh jong khatvei kahung khah lheh lheh abangin vaichung. Mi nasatah ahi ama. Chungthang te ho, Hmar ho, Mizoram te ho, thu asei u le, lhagao in kidang tah tah na atoh khu ipi jeh ham tile, mi hi atao uvin ahi. Mi hi tao u chu. Taona kiti hi Pathen thahat kidraw na ahi. Na, prayer is drawing the power of God. Pathen thahatna hi keima kahisahna dinga hi taona kimang ahi. Hia sumhon ana seina uva kachin det khat chu, prayerless Christian is powerless Christian. Taona manglou kiti chu atha umlou beh Christian ahi ti chu. Mihem hile koi hile hat ngai, hatna. Tang Meitei ten Kukite tha chimit ding ti uva, hung hat phat uva hi. Gal jong hi hai taute ti, ati nom lou thu a, i kichat u ta chu, agel sanga kihat ding chu. Kei hon kalim aneo vanga kung fu themkhat kana jil jeh chun, Meitei ni kaji lai le chakal si chu kaneo vanga Meitei hon imo noise talou chu. Amasa in jot lut uva chu, nangak thade ura ti chu. Nalol hi kameh ten ding ham ti chu. Kei chun la, nangni nameh ten am ken kabol lam ta. Ahung len lhan chu, ani lon ana vam ta, kakiu chong a katal khat cha hai thei lou e. Na. Ahi chu amani chun imacha lou beh a imu jeh a chu phatah a pang lhon lou chu. Kei chu kaneo jeh a hoitah a kapan hi chu. Nethei a kasei chu. Amani chu le, lin lhon ding kisong lhon inte, ning deh dua kho. Nei he nam kei se ti chu. Kei jong kahe jong kati lou, kakhet le mat dah jeng ahi. Kakhet le, akama thi chung kikap jing chu, ahi chu nephu kakhet keh pi chu. Ei jong hoilai kikhen le thi pot nam ti chu kihe kit le chu. Cha chu khat pa hung leng a, poison hoitah kala, kata le, nung le nei. Kaneo vanga chu hoitah kapan jeh chu kakhet lhu jing ahi. Kacha pana chu hiche teni chun, ei khurum chu la khat pa chu katha got phat na. Tamo ei lan jare ti chu. Ahivanga kithat le college kakai thei lou ding jeh a chu. Aban chu kibol be talou chu. Ahivanga mi kithat nom le hiche pa chu katha teitei ding chu, i song khat jong kamai kha ta chu. Kabol ding chu hi chu. Ni ve leu chun thikam ding don ni bon chu. Hoitah i pan a le ji ji um ahi chu na. Hia chu taona kiti hi, Pathen in jo la la neilou hatna, hatna hi. Iti dan a Christian iti hat mo ham ti chu vet nai le, i tao lou jeh uva kihat lou. Hia chu prayer is drawing the power of God, Pathen thahatna. Draw i bol nau hi chu. Hia chu tunin hat ing kati ti uva le, nampi taona ijeh a i tao ding kati lou pi chu. Family a jong, insunga jong, haosate insunga jong, taona hatna le ji ji um ahi chu. Kasumil lou khat hilai a, aum talou, inu. Nu kon chu. Taona hat chu. Haosa khat a tao tao a chu. Pathen lungsetna tuni chan gei a Vaichung hi Pathen phattheibohna um jing chu. Lekha them um jing chu. I kho i veng jong tuni chan gei a lum ahi chu. Houin hoitah jong kisadoh ahi chu. Hia tao kiti hi. Ibola i tao ding ham, tao kiti hi, Pathen thahatna i ngana hi. Paul in ipi asei ham tao hatna hi. 2 Corinth 12 verse asei hi, "When I am weak, I am strong," ati chu. Paul in asei chu. Kahat mo teng le, kahat ji ti chu. Lungdon um lou a. Kahat mo teng le, kahat ti chu, ahithei thil lou chu. Nangho kho, keiho lhu a dinga chu kitoh thei lou chu. Kahat mo pet in, kahat e kiti chu iti thei dem kati chu. Ipi asei na ham, kahat mo e tin ka mo um poi, ahat pa koma kataovin, kahat mo nalai tah chun Pathen hatna hi suhcham kim in aum e ati chu. Hallelujah. Na, in my weakness, kahat mo na chun, God display His perfection. Pathen achamkimna, ahatna, athilbol theina chu kahat mo nalai chun alang ji e ti chu Pathen thangvah. Meitei ten tha simi dinga, ningkum 2023, kum masa ti dei tai na. Kum masa 2023 May tarik 3 a chu in bol pen uva hi. Kiging lou hel a gal i do u ahin. Ahile ahat thina pen u chu i kigin lai lou lai tah uva chu Meitei hat thi a thi a, hoitah a kigot tup phat uva Meitei thi talou chu eiho jong kithi pan ta chu. Neh thei a kasei chu. Amasa chu i kisun talou pi uva chu. Sapol meina KNT taona kanei a chu akap lou khat cha umlou chu. Eiho hi kisei uva meipum agin le mitlhi long a chu. Meipum athip mai le i mitlhi go thet le. Ahi chu eiho hi emotional a chet iuva chu. Na. Tao aphai ta, tao telou pi chu i lungdon mong mong teng le kitao ahi. Nungah ho jong adongma pan chapa kahe, deilou bol an bol a dalhah mang jel tin le, alungdon man a tao jeng chu, O Pakai, ti chu. Gollhang jong khuti ma. Icha ham khat hoilam khat accident ato le acham lou a kitao ahi chu. Hichu khu taona ahipoi. Compulsion ahi. Naboina nataosah ahin, Pathen in taovin atia tao neipon ahi. Bible a itaona diu chu ipi ham tile, Pathen in taovin ati a itao diu ahi. Pathen thangvah in amen na. Hichea chu taona thupi dan. Power. Pentecost masanga chu Pathen in solchah 12 asoldoh masanga ipi asei em? Jerusalem dalhah in ati chu. Aum ding dan chu, do not leave the place of prayer. Taona mun dalhah in. Na insunga nachanu nachapa jongle, insung kikhopna, jao thei talou chapa kiti chu, lhagao lama ajam mang hitai. Insung kikhopna lunglut theilou mi kiti chu, achavai dinga kihuchai sai tai. Insunga Bible sima tao talou Christian kiti chu, chekhel dinga kihuchai sai tai. Hichea chu taona kiti hi, Pathen thahatna, ingana ahi, Pathen thangvah. Hichea chu taona hi thupi ahi. Hallelujah. Ahi chu natao tengle, Pathen in ipi napeh ding ham? Thahatna napeh ding ahi. Psalm 29:11. God gives strength to his people and bless his people with peace. Pathen in amite hi thahatna ape ti chu, hallelujah. Thahatna pe sese louvin, lungmonna le chamna chu aphattheibohna ahi ti chu. Aumdan chu, natao tao a le nahinkhoa sum nahih jong, pai nahih jongle chun, lungmong sel a nakhosa ding. Blessing hi chu. Thil khat nasei kati, ka in meilhon ahal nilhah uva chu, ka neipi hin apohnat behseh a kap a chu. Kadem lou pi chun mi numei ama ha pan ahi jeh a chu, asum jong aman aha tu ahi jeh a chu. Mei akah a chu, kei hi kaloinu mitlhi long tah kakah nom ahi chu. Ahivang kakah tha sol lou hel ahi chu. Kakah theilou chu, kei jong chu pohnatna ding kagel vanga chu kakah doh theilou chu. Nalainat lou ham, in meikah kiti chu kilainat dan um ta ama hin kei joh chu, eile oi mong chu. Ken kasei chu. Beta, Pathen thahat eipeh chu. Ka in kata ahivanga kakah theilouna chu. Solal in ahipoi, Pakai in ahi. Hallelujah. La. Pakai in ka in, solal in ahipoi. Pakai in akah a chu aneilou pa ipi khoh tah kakah doh. Mi in kah hon akah khah vam kasei tiu. Anu kan tompa in akah a chu kaha kah dan kiti lou. Na. Eia mong mong an toh khah tah kha ahu kinamsa lou hi chu. Mi ji thi man a khu eikikap lou. Eia an toh khah teng le vang chun kap dinga kigot got khoh khoh ngai lou chu. Kijun lha jing hi chu. Kei jong mi thina, mi akap ho alhem hat loi kahi kei. Mi lungmong loi jong hoitah kasei peh lungmong jing, itobang Pathen in charismatic, charisma eipeh chu. Pathen lhagao thilpeh. Ahivang ka neipi blood cancer athi a vang chu. Kap lou dinga iti katao vanga kakah thotho chu. O Pakai, kamitlhi neitheh hulpeh kati le, Jerusalem kalhun a, aman kamitlhi atheh ding kageldoh le kaha kah cheh. Achai chaina chu, asoh soh soh tante Pakai, tah ha kah kakah. Nethei a kasei chu, kikap thotho a chu, eia mong mong ahi teng le chun, in toh khah chu. Asu Pathen in, atao ho hi thahatna pe chu. God gives strength. Na tao uva ahile, Pathen napeh ding hi sum hilou chu, sana hilou chu, na gal jona ding thahatna napeh ding chu. Philippi bung 4 chang 13 a Paul in ipi asei em? "I can do all things through Christ who strengthen me." Eihatsah jing pa vangin ijakai kabol thei ati chu. Hallelujah. Ahile Paul chun ijakai abol theina chu hoiya la ham tile Paul kiti hi phat jousea tao chu, atao jeh a chu tantih neilouvin taovin. Tanlouva itao ahile, ilhahsam nalai tah chun Pathen thahat thilbol theina akingai ti hi Paul hinkho experience ahi chu. Hiche a chu itao diu chu me. Hiche chu taona kiti hi. Hallelujah. Pha nasah na ve, point khat. Pathen thahat. Vele chun, Ephesus bung 6 chang 10 a khu. "Be strong in the Lord." Pakai a hat uvin ati chu. Eiho hi neh a kihat. Imun a kihat. Adang khanglou mi atamjo a incheng ho oi kha. Kei jong tai kam nop phat na ka oi hung khang chu. Kangpokpi lang kang lhun phat na hi. Ka lho khanglou ka oi khang. Ahi chu minister te na kam le, as me tui thei behseh in tin. Adang khang talou chu oi khang ahi chu. Na the ka sei chu. Ahi nai, tahsa khan jong, tahsa hat jong ngai chu, ahivangin, Paul in asei chu, tahsa hatna hi, lhagao a hatna ahipoi ti chu, hallelujah. Lhagao a hatna hi, hoiya hung um am? Pakai a hat in ati le, nangma hatna chun kinga den hih in, Pathen hatna nanei ngai ati nei chu. Hat ngai. Ka neo lai a chu kei ka lhoh kichem in tin. Kipgen ho lom ka phah lou vanga, Touthang ho jong lhoh kichem loi kihi chu. Naho lom lom vang kipha ana. Midang vang ka lhep lhah uva Kipgen ho vang a lona ji ka het lou chu. A lona ji ka het lou. Ka lhai vanga chu ka khu uva kei lhoh kichem loi kei. Sei vang na seidoh hih pen. Kei ka neo uva pat a hi ka hat mo ka khet jeh ahi, ka kivoppi ho hi a hat lou tah ka kivop lou hi le. Ka khu uva kung fu them cheh ni hi loi a ka nei. Abang le an nea ka kou. Ka nehpi chu. Amani chu apa kipai chu. An neh lang podoh a kipang, asum toh a kipang. Ahivanga hoilai iche jongle kung fu master ni toh kivop jeh a koima chan icho ngam talou. Ka hatna chu kei kailou pi chu la. Ka hatna chu ka loi teni chu. Itobanga chu na hat mo kihe ni lang, Bible in Pakai a hat in ati chu. Oh. I nam u hi tuna i hat mo nau atam atam ta chu ve ta. Government of India, Government of Manipur in nasatah a eimite hi, ipi a ihet nam, narco terrorist a ihet. Khamna thei a kivei, khamna thei phungtu, kani, kani bol hih vo, kani kho hung lhung de he, tia Saikul langa ka sap mai le, upa khat in sei sei hi, lolchah sa, kamchah sa. Ipi sei jongle chu na kingah pi pon ti, ti tu upa khat in. Chipa chu sei sei u la thidoh tai ti chu ka kipa dan. Nena, sei sei jongle kan pon te ti chu. Ahile ipi sei kit nam eitopi a, oi pu. Kani phatchomna hi nang jong na het lou a na bol lou ahi. Bol pan la chu nang he khoh pen na hi de ahi ti chu. Kani chu sum muna hin, kani chu galjona hilou ahi. Sum vang in ahi tunia hi, Government of India, Manipur government in, kani jeh a in do teng le khatcha na pan jou lou de. Kani in tha neilou ahi. Kani sanga hat jo chu thutah a i deny le koiman alona ji ahi. Tata ka sei chu. Vaichung te. Ka ja ba le, kani le vang na bol pouve no. Ahivanga kani lou va vang akhun ve ti chu. Hichu khu eiho pao va, hoitah ka letdoh le, tanglu ne, tangkong ngol ti chu. La. Bible chun Corinth a chu pi song, bung 7 chang 1 a chun, "Touch not unclean things." Atheng lou popo sukhai nei ti chu. Christian chu atheng ahi a chu, abul a iche teng le atheng lou ta chun kitimat nom lou chu. Kei hoi kham kham a, thengsan a kakivon jeh a chu touna nen la a katou nom lou. Ui e chunga khun touvin lang 100 napeh nge tile, ama jong kavoh ding. Na, hithei lou vai. Hichea chu taona kiti a thupi dan. Pathen thahat ding a na ve. Paul in, Joshua in gal asah laiya, Mosi bana pa, Joshua in gal asahna chu, Israel te ipi asei em? "The joy of thy Lord is thy strength." Na Pakai kipana chu nang dinga tha ahi, ti chu umdan chu, Pathen jong hi akipa lou va le gal asat lou. Kachapa neopa khu, chinga ching chu. Kei kilo chu. Aman kei hep lha lha jing chu. Mai mai lou chu. Hepa, na maiso dan chu, na lalto hepa, nan meh ja inge ti chu. Abana thilsoh diu in kihe lou chu. Ihung kijam in meh la nom sa boi. Pu la la ni lha ve to. Tahsa nom ta chu. Hepa, bazar a kache ding, 50 nin pe. 50 sei, amo sei lou chu. Ijen masa nan meh joi ta nom ta bol an. Ta yo revival hung kichang ta sa. Nau la ka va na la ya ta bol pu la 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 sa. Chu tin la chun 50 thu mai le, asei masanga kisat doh jing. Ipi ham ilunglhai phat na sa 50 ho chu ima ding kiti lou chu. Kila ta bai. Kisol ji. 50 thu masanga kalunglhai, eilunglhai sah chu. Hia chu ka pocket chu, kachapa neopa dinga ho, kihong jing chu. Na, alenpa kho la chat lou, alol ko. Bel a kavet in tin sa jao lou vai le, tuni an kangol de ti, sa ma ma. Aman asei chu, metui mo ni a kisuhjum sangin, ani a ni da aphai ti chu. Pangminlun bung 1 chang 1 chu. Ama chu metui mo chu, ane thei lou hi lei chu. Atui mo ni asang chu, ni da da thei chu chong chu ken, ahoi e kati chu. Na, dulou sasa ni asanga, anga dap ve jong chu. Chapa ni kanei na kicheh lhon dan khat khu. Tha sia si chat lou. Alol a kon a kon kit chu ahi chu alhangpi a mi thase alol kon chu. Mi ahung pot tho ahile, mai me ne jongle mi alhai masanga alol langa pha ahi chu. Bang me di di khu ihet lou kah ni leng lut jing hi chu. Ijil a kil po vai le kati na. La, mi pon tho kiti chun, bu du mo, me du mo nei lou chu. Achat lou hel. Tang Kangpokpi langa BP stroke a thi ho. Aphat achang lou va, imuli ho ho ne no vang. Achat lou ho hi chu. Achang a lai le. Chi pai jel jing chu. Ati le. Chi pai jel jing chu na. Tavai chu ho loi, lou kon kon ho loi chu ya BP ana thi dem thi ve tau chun. Tau hi jong lou chu no thi na di lou chu BP stroke chu. Dang khat a sei. Hia chu be strong. Hat ngai chu, hallelujah. Hia chu prayer is drawing the power of God. Pathen thahatna eihon ikilah nau ahi. Anina, what is prayer? Taona hi ipi ham? Pathen thupeh e che. It's a God's commandment. Pathen thupeh e chu. Pray. Chua hi Matthew a ivet na ahile, Pathen in seijui ho koma asei chu na. Hitia asei. Matthew a chu. 14:38 na chu, "Watch and pray." King James Version chu, "Watch ye and pray, lest ye enter into temptation." Lhepna nalhah lou dingin chingthei tah in kiging geh in taovin. Na. Keiho theme chu le pray without ceasing. Pathen thupeh chu. Nupi khat, nupa khat agenthei seh le guhthim a houin jona, pulpit maiya dilsuh a kapkap nupi chu ima thum lou ta chu. Igenthei e, hahsa e, boi e, Pathen koma ilhut popo uva le naboi lou ding. Mi konkhat in ipi ham tile, tua Kangpokpi lang, Tuiang lang ho khun, alungthim akipa jongle, bender a chu. Alung agim jong kalhuh e tuni, bol e. Ti chu na. Kalung anga, uidul. Nalung asa na la ice cream ne ta. Goham asat pen a, asala achi. Kati chu. Vetang. Gentheina hahsatna inei jongle, eiho jeh a chu Pathen igabel lai le. Hichu seina chu Pathen in hatmo ahi chu ahivanga Pathen bel in lang chingthei tah in taovin. Lhepna nalhah lou te. Lhepna kalhah nom poi tiu sin khut tam ti. Lhepna lhah kanom poi. Lhepna kalhah nom poi tiu sin khut tam vo. Eimi ho hi lhepna ihol tho chu, lhepna ihol tho. Satan jong kiman lou chu, eihon igahol doh chu. Hoi ana mama. Kalhah nom e. Ti chu. Pastor evangelist konkhat jong, lhepna kalhah louna ding o Pakai, nei panpin, ti chu, ahivanga, nungah ho, ahon hon in lasan pui lele ve. Alhem ding akipui lele. In lhem kha kha de kiti, konkhat in, alhem ding akipui lele chu. Gari neo a ka apokit nalai ve to. Kichai ta. Chuvang hole, kilhep thoi talou chu. Kipan tai ti ti le chu. Lama. Vaichung kahung masat pen a chu. Tua Pastor Kampu loinu ho nungah lai ta sa. Vaichung ten chonna naneiu chu ho. Pathen natong jouse keng nasohpeh u chu. Hoilanga nalah vai chu chu nana chepi ham kei jong ibolsah hu nau chu kati. Nungah ho hung kigol uvin tin hiche laiya vaichung nungah ho chu hoi thei dan tua ho hi kamu behseh te hi chu langkha chu hoi thei u chu. Mel u jong len thei dul sat sut jeng uvin tin. Min nungah ho iti le vaichung lang an jut e kati. Ta hoi na hoi na chu Kangpokpi langa um gam tave ti thu ya na. Ta chu kakeng sop ding kigo chu. Kalungthim a chu nungah nei keng sop di chu akidih ta chu mihem hina chu kidei hi chu. Teson bou sop le kinom lou di a. Nungah na sop kiti chu kidei hi kati na. Lua. Kadai ta chu. Koima kakijansah lou di. Ajeh chu eisolpan asei hi. Jen dinga hung kahi poi. Ajen dinga hung kahi ati ahi. Ibola nabol ham kati le keiho khoa kache nau ahi. Mi hijat kisop ta. Oi pu nang vang hin alou chal e ti chu. Midang ho chu midang hin kei solal kahi kati chu. Kakijan bol u ahi. Achaina chu aphai, Pakai Jesun seiju ho keng asop chu la oi pu ta. Akhuti le nahung kigol teng ken kajan sop de kati chu. Gollhang khat dinga nungah keng sop chi pi kho kisa do. La ha, sabon nu tin kijan chip thei chu la. Lo. Ahivanga lhepna najona dingin tao ding ati chu. Christian khat chu Pathen in vannoi a lhepna um e. Amavang lhepna jona ding chu taona ahi ti ne chu. Hallelujah. Pathen thangvah in amen. Taona hi chu. Hichena chu asop talou pi chu mo jong. Che tavinge ta che tao chu. Kana vahsel. Tuni chan geiya hi Pathen ministry kabol nai. Lhepna kalhah nom lou jeh a, taona jong kaman, ilhem thei dinga kona gamla tah kakoi. Hallelujah. Tulai a toh kitoh lou chu. Aloi, ilhem ding ho kakinei lut di chu. Alham. Pakai, ju hi, kangol jona ding tho nei pen teng in, ichalpang laitah, bottle khat kikoi le hoiya kijam doh doh. La, gala saga kisung le, O Pakai, Ju a kon in neipui doh in tin ta la chu, amen ati le na lah a kituh chat ding. Ju hi lai a um ahile, Bible in ati chu, icha kon in gamla tah in che mang in lang, taovin ati chu. Hallelujah. Hiche chu umdan e kati na. Ata chu hon i lhepna i lhahna thei chu naicha kikoi a kitao ahi chu. Nupi hon asakha uva khat ineh poh uva, O Pakai, neh lou uva pha hen, hijongle mihem hina a Pakai, ijat vei kakihah bol vangin, Pa. Kajou bol bol poi he Pa. Iti bana jou nam nasakha uva um chu le. Ipi khai ni jona da chu tao ho ho nga. O Pakai, so, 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 hen tai pai le kichai. Achu khai ni jong chu pha poi nati a, ipi kho tah nani a nahet nam kati. Natao kon teng le, nalah doh thou kha la, nani a kon a. Pakai. Nataona pan amen nati teng, nahet kit diu kha het thou thou chu. Bible in asei toh kitoh lou chu la na. Hallelujah. Ibola natao ding ham? Lhep mang mang a kona gamla tah ma, nalhep phah louna dia natao teng le chun Pathen in chuchu chu la adei chu. Hiche chu taona kiti hi. Ahile ipi ti nam taona chu? What is prayer? Pathen thupeh ahi. Pathen thu ipeh uve. Anina, prayer is warfare. Gal kiti hi, taona kiti hi gal kidoupi khat kinei chu. Hallelujah. Natao teng le nang nahet lou uva, Satan chu najeh mai chu. Hallelujah. Taona nei, petang gal hung kipat pat na chu kei vang, taona kanei a le normal tah katao lou, chuti tah katao chu. Biren in doi choi mi ko nei nei hi, Nazareth Jesu Christa mina kakah nahi. Biren in satja le sanga ja doi them anei hi, doi alha jouse, Jesu Christa mina boncha keiya, imacha lou dingin thu kape, katao. Chuti kei katao le, Pathen in meilhou chu ajeh hi chu la. Nang natao ahile, Pathen in namelmapa ajeh hi chu. Tao kiti hi, melma ho khetna, melma ho jepna, melma ho lethuhna hi chu la. James Bible in, Diabol chu lethuh uvin, nanga kona jam mang ding ahi ti chu la. Motbung ho koma, napao nakhel lou le Satan jou pouvin ite kati. Thadou pao kicheh tah u. Thadou pao thengset Motbung ten tho u, thilha nona dei thei mama lou chu. Nahung doh jing a phal o kitho chi thei mama lou chu. Napotdoh jing a phal o kiti chu Satan hon hung imu ta ding e ti u. Eiloi chu nataona hi Diabol jepna ti kei jang. Phat! Nazareth Jesu min in phat tang! Ti ngai chu kati. I melma khat bebhar nei ta. Napotdoh jing a phal o kiti chu ti potdoh. Na. Asa, phat in! Ataona phat dan chu chu chu. It's warring. Warring against demonic kingdom. Satan alenggam tana hi chu, suhna hi chu, douna hi chu. Hijeh a chu taona thupi hi chu. Hallelujah. Warfare hi chu. Pakai Jesu Gethsemane hon a tao a chu vele chun, aul thisan a long ahi chu, gal hi chu la. Mi kol khat atao teng le, kanu hi ve tang, lekha helou, lekha theilou. Bible jong avet theilou, la jong akivet theilou. Ahivang kanu kaphah lou piu chu lhagao a. Aha, na ha chu. Kapa na vo ahile, kot kikha khum a, kapa phatmona seilou chu, taona nei chu. Thilha le kapa hoitah kithoa kanu ajo lou. Amen, ati hung doh a lunglhai sel a bu athuhpi le, kapa jong acham lou a, kanu thu tha nung thotho. Nia thia. Ibola jo ham ti chu hoitah kavetna le kanu hi woman of prayer chu. Ahinkhoa kanu a kajil doh hi. Alung adon jong le tao, ahahsat jong le tao, kilung melcha ma jong le tao, kapa na thei da chu chu chu. Na ngai ha vale, changpang hang na tao, anchang na sol le na tao, bu neh kol le na tao. Khatvei tao vai tao le kichai ta chu na ipi ham vel lam vel lam vel ta ka pa na thei da. Ka nu na thei da le va tao. Ai va Pathen ka thangvah chu. Ka nu ha ta va tao a tuni a Pastor Solal hi. Tuni chan gei na masang uva ka din jou ai. Ka nu thi ta, ka nu taona chu thi lou pi chu. Na thi di chu le, na dam sunga na taona ho hi, van gam a, lei a, na toh di chu, taona kiti hi thi ngai lou. Biren in ei tha thei chu, tao pa kei hi. Nang jong na tha thei chu, ama vang na dam sunga, na ji na cha ding, na tu son gei a da na taona chu. Biren ho, Meitei ho, Arambai ho tha thei chi lou chu. Kei proverb vang chu, "No one can kill my prayer." Ka taona hi koima chan a tha thei lou. Even God, Pathen in jong a tha lou ahi chu taona hi. Na dam lai a na tao ding, na thi nung jong le, van a na taona melchih pa Pathen in, na taona ga chu, na tu na cha chunga Pathen bohna lai ding. Hiche chu het ngai chu le. I thaset lou diu chu ka kipah in. Mi lhom cha khat kikhom dia keiho ka kigot nung uva hijeh a nang kikhop doh chu kipa um kasa le jeng e. Taona hi athupi e. It is warfare. Diabol toh kibotna hi, Diabol toh kidouna hi. Ka kipah e, Christian khat na tao lou uva le, na insunga chu di, freedom na pe chu Satan koma. Na lo lo nei lou vo. Na tha dom le ni that in la. Na lo lo nei lou. Ka he le ne dom le ne lou. Kei ni ne dom le ni ne lou ti nei su. Kau se ho koma na lut le ni pat uvin lang. Na lut nom nom le lut uvin lang ti nei chu la. Na tao ching le chun Pathen nanga dia gal asat ding chu. Rom bung 8 chang 31 ipi sei, "If the Lord is for us, who can be against us?" So, Pakai ho lama pan le koi ham dou thei ding. Koi ho lama Pakai apang ham, na tao theng le Pakai nanga pang ahi, nang lama pang ahi. Hallelujah. Hijeh chun i tao diu ve tuni jan. Sei ding tamtah um e, aum mana, ka sei khovah ding ahipon e. Tua point thum ka sei. Point lina, chai tang kate. Prayer is inviting God into my business. Ka hinkhoa toh ding, bol ding, tham ding ka nei jousea hi Pathen invite ka bolna ahi. Hallelujah. Psalm 50:15 in, "Call unto me in times of trouble. I will deliver you, you will honor me." Hesoh gentheina, hahsatna na thoh teng le nin kouvin, ken nang ka huhdoh ding, chuteng le nangin nei choi ding ahi ti. Pathen thangvah in um hen. Thanom lou a. Eiho hinkhoa, i bol, i toh, i tham, i bol nom, i toh nom jousea hi, Pathen jong hi pang nom ahi chu, hallelujah. Hallelujah. Why chu hallelujah na sei thei lou ham? Phalasi le KBC, Phalasi le KBC Mother Church hi chu. Aya, i mother ho jong ateh behseh teng le vang chat jou lou chu. Pi jong le. Ka kipah e na. Hallelujah. Amen. Ti te ong. Ka sei hi dih na sao le, ahi e, ti jong hi, thil ho na ngainom lou chu. Ne ti a. Ken ka thusei hi adih e, amen, na ti u thil ho in, kitho to ta ve ta. Jam li jong ta. Na. Hallelujah. Thil ho na tho thei lou chu, eihon, khat in sei, khat in, amen, i ti teng, apang khom ta ve. Ading khom ta ve, ti nei chu. Eiho chu nai le, mi lunglut tah thu i ngai khu, ipi asei khel em tah, hoitah kinga a kit chu kati. Chu khu le, jucha ko a, jucha hung doh ko na, kichang a, kikhen go toh thakhat chu. Na. Hello de. Thutah ka sei a, apha ka sei teng le nangho chun, amen, nati teng le chun, gal kisat diu ve chu kati. Satan ho khun, ha pang khom ta ve, ti nei chu. Hallelujah. Amen ti ta. Amen. Kol toh na kineu hin tin amen jong hi gingdom man a sei u ngai chu. Kol a cheng ho jah dia ho. Amen! Songkul langa ga ho dia ho. Amen! Ti le. Songkul langa ho ho. abu neh pet tauva ahile, akong jouse, akhup athal a le jong kon ja he. Na! Hijeh chun, achaina kaiya, leiset chunga hi boina titeng le, tua hi tekah khat na, cycle se tai, Meitei kou thei talou, car se tai, Meitei kou thei talou. Eastern Motor teni kou kou jeng chu. Khatvei la khat na, ka servicing phat nita, ka car khu athah ahi jeh a khu, servicing phat kichai ta chu. Senapati a kakibol chai thotho chu, hijongle, hin call call jeng chu. Nungah khat um ve ta, contact gei bol ji khu, Eastern Motor a. Pabung ata, hoi, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗꯣ ꯁꯔꯚꯤꯁꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯦꯅꯦ꯫ Uncle ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ, ata. Ei ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯟꯒꯗꯧ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ, ꯍꯥ? Kati le, Kuki kahi ahin hetdoh phat a, "Sorry, sorry, uncle," ati chu, nui tho chu mai. Mai, nui tho e chu. Ama gel dan a chu, Naga ho jong isah mai thei chu da. Ama jong kipah tah. "Hello, uncle, good morning," ata, hoitah in kou chu, ken jong hoitah kasei chu. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? Kati le. "Uncleꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗꯣ ꯁꯔꯚꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯦ." "ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯟꯒꯗꯧꯕꯗꯨ ꯃꯥꯟꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯚꯤꯁꯤꯡ ꯇꯧꯗꯕꯅꯦ." ꯀꯥꯔꯒꯤ ꯁꯔꯚꯤꯁꯤꯡ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯔꯚꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ata, kadeidan le. Nungah ama ahi jeh a chu chomkhat kaga dei le. Ama jong, "Sorry, sorry, uncle," ata koi ta chu. Kuki ahi het phat na chu chomkhat hung kihoupi nom talou. Leta, ikou thei talou chu, ahi chu Meitei te chu imelma u soh ta chu. Lou ham. Satan hi imelma a kou kou ngailou chu. Tu nathat dinga hung kiti ho hi, imelma ho chu, eihon item ngailou chu, ithat dinga kikou ho chun, kou kou ngailou a hung chu. Pathen vang ahile kou ngai chu. Nin kou in ati chu la. Hijeh chun taona iman teng le Pathen hi invite kibol ahi sopite ho. Pathen thangvah in um hen. Tunin ikhosung kahepoi, na insung kahepoi, na mimal hinkhoa boina nanei le, thipbeh in um in Pathen kou tan. Ken gal lai nupi ho koma, atao ji nahet jongle mo kauvin kati. Vo Pakai, asei ji ahi vo kai, pha, mo ka jeng in kati chu. Akou e kati chu. Akou chu kou poupou leu chun, a grammar dih le dihlou le sentence dih hih jongle, mo kan kap jeng lou chun Pathen um thim thei lou ding kati chu. Hijeh chun Pathen kikou kiti hi thupi ahi. Taona nei diu ahin, keima kaina khatvei taona nei utin.